la petite enfance de Dominique. En ces temps divisés par l'orage et l'espoir, mauvais temps et printemps, j'écrivis ce poème pour me concilier. Les formes de l'amour, les formes de la vie. La nuit et la peur de la nuit, toutes les flammes de la nuit. Les interdits, les crocs montrés, les griffes sorties. Les couleurs vagues, la glace qui transpire, le satin raillé. Elle n'était pas née. Le paysage se fermait comme un caillou. Les hommes s'éveillaient fatigués, sans mémoire. La fumée de leurs rêves empestait l'aurore. Elle n'était pas née. Nul ne la connaissait. Pudeur était saoul souillé. Richesse adorait la bêtise. La beauté et la pitié abreuvaient des charniers somptueux. Elle n'était pas née. Nul ne la connaissait. Ses yeux étaient fermés. La chair rauque tremblait dans le froid silencieux. Pour se prolonger, le chagrin résonnait. Des veines de la nuit surgissaient, une honte insoluble. Elle n'était pas née. Nul ne la connaissait. Ses yeux étaient fermés. Mais elle était déjà debout contre la mort, contre la nuit. Celle qui s'est donnée, douce comme dans l'herbe, l'œil humble d'une source. Celle qui s'est donnée, plus ferme que pensée, luttant pour exister. Plus dure que la vie, entremêlée d'espoir, graines des fleurs fanées. Celle qui s'est donnée, à partir d'elle tout se donne, dans la nature et dans l'homme. Tout se donne en silence. En geste, en parole, je dessine une femme, une mère accordée, au grand jour, au passé, et jusqu'à son déclin. Jusqu'à son renouveau, je la vois avec ses défauts, limpide comme un champ de blé. Elle efface le froid, jeunesse monte dans la terre, nulle fleur n'est sans racine. L'enfant tient au sein de sa mère. Tout entière et sans pareil à un anneau, comblé de chair, pareil à la clairière idéale, à l'oasis de la forêt, l'horizon de verdure entourant un seul fruit. Un anneau, elle était pareille à un anneau, anneau du cœur, du corps, de l'œil et de la main, du ventre et de la lune pâle de midi. Le sang humain en elle colorait le monde, elle devint le prisme de sa voix retentie. Des ailes étendues irisèrent ses rires. Son chant cintré haut l'évidence et l'exemple. Elle nomma d'emblée toute forme avouée. La courbe de ses bras développa l'étreinte et sa bouche enfantine abolit l'ignorance. Le dos droit et les hanches figurant le socle. Assise, elle était sage et parlait de construire. Debout, elle semblait anéantir le vide. Ses prunelles lavées par la lumière unie. Repeuplait le désert d'insectes et d'oiseaux. D'insectes et d'oiseaux, d'écureuils et de singes, de tous les animaux aériens distrayants, et d'enfants turbulents échappés à leurs geôles, debout elle avait l'air de composer les jeux.
qui prennent pour pain blanc la merveille des sens. Figurant sur deux bouches des baisers égaux, elle accordait son cœur au temps qui se dépasse. Elle ne voulait pas joindre vivre et mourir. Elle répétait vivre et brisait les barrières. Elle était trop rapide pour ne pas durer. Dans son orbe brillait le soc de la charrue. La semence levait le bloc des moissons. Ses nuages de nuit éclataient de pluie tiède. Une enfant s'allumait dans le flot de son sang. Sa transparence établissait la ressemblance. Il y avait déjà lys d'aurore, des fleurs pour l'éclairer. Il y avait déjà des bourgeons sur les branches, les rires de la noce avaient passé l'hiver. Il y avait les yeux d'une enfant de 20 ans, robuste de ses rêves, et pour demain notre enfant aussi confiant. Alliance était raison féconde, et raison des moins forts et raison de lutter pour régner contre le malheur. Il suffit d'avancer pour vivre, d'aller droit devant soi, vers tout ce que l'on aime. Devant soi, la route est légère, il s'ouvre sur tous les rivages. Derrière, il n'y a que des chênes. La caresse est comme une rose qui renforce le nacre de midi très chaud. Présence à tout jamais, rien ne se fait amour qui ne soit d'avenir. La plante lente et sombre qui conquiert le jour n'a pas d'autre sommet que celui de l'été, nourrie de l'infini des graines sans répit qui subliment le jour du trésor de la vie. Il fait clair au son d'un jour parfait, et la passion prend un nouveau visage. Le ventre obscur s'entr'ouvre à la lumière, la plaine se dévait un sentier de forêt, divide son fuseau sous les pas du soleil. Un enfant vient de naître, l'ombre d'un oiseau, pèse plus lourd que lui sur la terre géante. Il va d'une heure à l'autre avec tranquillité, le beau temps le pénètre de ses cloches d'or. Les cruches de la lune rafraîchissent ses moelles. Au golfe du berceau, il se noue et s'endort, et dans les lourds sillons des rêves, il confond ce qu'il ne peut pas être avec ce qu'il sera. Seule le foie de la faim l'éveille et le tourmente. Il n'aime pas sa faim, mais il aime sa mère. Il aime, il est nourri de sa nécessité. Vivre s'entend partout de la même manière. Il faut aimer pour vivre, il faut être nourri. Son désir et du plaisir d'être nourri. L'enfant reflet anime un amour réciproque. Un amas de sève conjuguée. Dans un coin sombre rugit l'enfant d'amour banal. Palme de l'avenir couronne nos coupables, un enfant à la sortie du dédale de l'âge. Tendre passage du ciel vert dans le feuillage des étoiles.
L'herbe fuit sous le vent, le printemps s'abandonne. Et dans les mains d'été la mort met ses frissons. Mais l'enfant nouveau né nie le cours des saisons. Il rayonne, il demeure aux portes de la vie, celui qui est de déluge du désir de vivre. Toujours le même enfant immortel, éternel. À l'horizon de l'homme, même éclat solaire. Et la mousse et la rouille, le cœur sec d'hiver, s'attendrissent, fleurissent comme une promesse. Jeunesse ne vient pas au monde, elle est constamment de ce monde. Petit enfant, un matin d'exception, fructifiant ras du sol, une cendre rougeoyant, un dimanche visible, une vague réduite à une goutte d'eau, une lampe en plein jour. Souvenirs vont au cœur loin, de chaque enfant inexpressif, presque gratuit, presque innocent. Un enfant à ses premiers jours, brin d'herbe à peine séparé, des grandes marées du printemps. Un enfant grand comme un baiser, futur pour un enfant futur. Première extase du soleil, brûlant les glaces de rosée, première soif illuminée. Un enfant immobile et pourtant si âgé, que la nature prend son essor avec lui, la terre est à ses pieds.